Pa ne moramo mi sad pitanje. Medija kaže da reklame, zato se rekla i šta je, rekla si da je film tebe, ne ti Filipe, neke stvari kada, ti ušte ne znaš šta ja pričam, govoriš da ja lažem. Moma zajebava ti je bolje. Ničo, ja nisam rekla da ti... Kako nisam rekla? Ja ti govorim o onom snimku. Da nisam rekla da on ne želi da bude s nama zato što zbog Andrije i Slobodana, nego na snimku se vidi kad smo pričali, pre smo gledali četiri snimak, da se skloni priča, alo, zato što pričaju non stop, meni je više bilo muka. Alo, da li ti, neke zažemiješ, kad se pismo... Što ti prozor... njemu rekao, da imam osjećanje prema njemu, ja to nikad nisam izgovorila. Alo. Eto, to je primer. A šta te boli koja što ja pričam, ako nemaš boli te kurac, ako nisi rekla, nisi rekla. Ako, znači nisi rekla, ja sam rekao da ste, alo, ja pojedan su puta, ja sam rekao da ste vi zajedno, to je moje mišlje, govorim ja. A sam rekao, ti ja me rekla da nije nego da je film, znači te mi ko ne spomine i ti govoriš meni kako ja lažem. Nije to ničeo što se vraća, ne idem,